Mangkin titiang matur hanimbali. Kang minangka hanimbalan pangandika. Titiang kepindikayang bahie. Nampi aji krama luhur. Kang binekte ragande sami. Ingkang lungguh ing arsa kiwa tengen jajar lungguh. Hambakte aji krama kalintang syukur himanah titiang sami. Hangucap syukur alhamdulillah. Sakatahing kebecikan-kebecikan maring dewek titiang puniki, sewantah katur antuk raga jenengan ida sami. Nanging kadur taning, kadur taning sahananing wang puniku dewek titiang mangantuki mulih antuk dewek titiang titiang. Iya, iya, manis, manis harum. Harum manis ganda sekar, sekar nawa, sekar lali. Sumiar gandaning kasturi pangeran. Harum katuangin madu derawa, iwak di katuangin madu derawa. Iya, iya, manis, manis, hangupuk-hupuk ing ayahing paturunan. Iya, iya, gamburang layu. Ati petitikan winanang rasa sakatahing rasa. Titahing Allah ingkang Maha Luwih. Luwih inggih agung ngasoken sakatahing makhluk sajagat saking masyrik dumugi maghrib. Dadi sakuwehing Amirul Mukminin, wungu saking pamerman pungun-pungun tumedun ana ring jana wisma hamawreh hasucian raris hangambil toyaning udu. Hake kemo ake kurah wajah ake kejak netra ringsing mangkana munggah saking praja lepak nuju bale pasalatan raris hamrangsuk busana salat jubah wasra tekeneng mahkota. Hagelar ingkang pasujudan. Nulia sembahyang rong rekaat salam. Sawu sesalam hambaca ayat kursi tekeneng zikir. Dinulur dening doa-doa iku, neda-neda maring Hyang Wewekasan, maka miwah renedipun aja manggih sengkalane dunia satekeneng yaumul kiamat, satekeneng yaumul kiamat. Singgih wantah puniki dadi pawancul pupuh-pupuh dengan kita sing wau. Singgih yen mangkana sane mangkin dina dawuh sane mangkin puniki, yen kayun dengan kita ingkang pacang majeng maring penonton sumangga puniki. Apan sesampun dewek titiang puniki sami-sami mijiling pupuh ingkang sampun kabaos sinawuran puniki ingkang sampun kabaos guna ing dalam pakayunan dengan kita. Yen kayun majeng daweg. Alhamdulillah. Nggih, yen sampun maka lajeng dewek titiang matur sejati sejati.